ʻofa ni ke mau ngaahi moʻui, mau manatua e Sāpate ʻo e ngaahi tamai ʻi he ʻaho ko eni, ʻEiki. Fakafetaʻi kiate koe ʻEiki, ʻomi e mānava moʻui kiate kimautolu, ʻe Tamai. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe ʻi he efiafi ko eni, ko e hā e polokalama te mau fou atu he ʻaho ko eni, ʻEiki. Ke fakahikihiki pē hoʻo ʻofa he ʻaho ko eni, ʻi he hiva. Ko e hā e tuʻunga ko ē ʻemau hiva mo e tā meʻalea he ʻaho ko eni, ʻEiki. Ke hifo mai ha Laumālie, fakaafeʻi ho Laumālie fakataha mo kimautolu he ʻaho ko eni. Lelei mo lāngilangi, fie ke fakafoki, fakatau ua fa ʻaho ko eni. ʻO kole ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau ʻalu ʻa e pō ke fai ʻemau ako hiva. Fakahoko mai hoa faifekau. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe holo ke te tuʻu maʻu e taha meʻalea he. Pea ko e ʻuhinga ē pehē ē, ʻe ʻalu ke te taha meʻalea. ʻIkai ke te ngofua ke taha meʻalea ko e ʻuhinga lahi lāunga ʻa e holo mo niko. Nō meʻa nai loto. Taʻe loto e ʻEiki ko e holo. Ka taha mai ke tau loto. Ke tau tuʻu ʻe noa e fānau ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni ko e. Hanga pē ʻEiki ʻo fakaava mai e matapā kehekehe kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Tau fai ʻetau lotu tauʻatāina ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻaho ko eni. Mālō e tuku pē talitali ke toki haʻu e tokotaha MC ʻo talitali, kau tānaki pē meʻaʻofa. Ko e birthday. Mālō ko eni ko, kole ki he tokotaha ke tānaki ʻetau meʻaʻofa. Ke kātaki mai ʻo tānaki ʻetau meʻaʻofa. Mālō. Haleluia. Haleluia. Tamai, mau hanga kiate koe he efiafi ko eni, ko e meʻaʻofa mo e vahehongofulu ki he ʻAfiona ʻEiki naʻe fai ʻe Lī, ke kato e masiva, Tamai, ko e loto kole kiate koe. Ko e taha naʻe ʻikai ke foaki, ko e taha naʻe foaki ʻEiki. Ko e tāpuaki hono nima ʻEiki ʻaho ko eni. Mau lotu he efiafi ko eni Tamai. Kole hoʻo tokoni mo tataki e meʻa kotoa pē. Mālō. Lāngilangi ke ʻomi ʻa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakaafeʻi atu ki loto fale naʻa ha taha naʻe hoko hono birthday he ʻaho ni. Fakaafeʻi atu koe ki muʻa ni ke haʻu ke fakalotu he faifekau. Haleluia. Pea ka Sālomi ke ne, mālō, meʻa tuku hono loto ke ne vaevae. Pea kole ki he faifekau ke ne kau fakalotu maʻa Sālomi. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e tuʻunga ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻI he tau hāmama ko eni fai ki he moʻui. Mālō. Aʻusia mai e fuʻu taʻu ʻe 52. ʻA e tau hāmama ʻEiki ne fai ki he moʻui. Ko e tau ha siaosi, pea ko e fānau, pea ko e tau he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e fakamālō lahi ai ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ʻene kelesi pē. Mālō. ʻE siasi, ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia moʻui. Mālō. ʻI he fakakoloa mo e tāpuaki kafakafa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ki he moʻui. Fakafetaʻi. Pea naʻa ku ʻilo pē ʻe au ʻa e tōnounou e moʻui. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi homou ʻao. Mālō. Siasi. ʻOku ʻi ai ʻenau vahevahe pea mo e faifekau ʻanepō. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ke fakapapauʻi e moʻui. Fakafetaʻi. ʻE kāinga tui. Ko e fakalotolahi ia pea mo e pōpoaki mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ʻe he Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ke fakapapauʻi hoʻo moʻui. Ē? ʻĒmeni. Fakapapauʻi hoʻo moʻui ʻo ʻa e ʻapi ʻa hēvani. Fakafetaʻi. Tau sio tautolu he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. Pea ʻoku vete ʻa e ngaahi meʻa ia. tau ō mai pē ʻo lotu. He ko e tufunga lotu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, naʻa lea ki he faifekau ʻanepō, pea ʻoku ou tauʻatāina. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻa hoku hoa, ko e tama loto tauʻatāina pē ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he ʻEiki, ko e taimi ʻEiki, ngaohi hoku loto. Ke ʻuhinga, ke ʻoua ko e foʻi ʻea pē pea mo e lea. Fiemaʻu e ʻofa, fiemaʻu ʻa e lotu moʻoni. ʻOua te tau maʻu pē ʻa e poto e vahe folofola. Ka ʻoku sio mai, ʻafio mai ʻEiki ia ki he Tonga moʻui, ko e fālesi moʻoni. Ē? ʻOku fiemaʻu ia siasi. Ē? Vahe ʻalu ʻa e walk and talk, ē? ʻAlu ʻete laka pea mo e lea, pea mo ʻete tōʻonga moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ke hanga he ʻEiki, mo kole ki he ʻEiki, ʻEiki, ka hoko mai hoʻo ui kiate au, ʻoku ou ʻiloʻi ko hēvani. Pea ʻoku ou neongo ʻoku fakakata ai, ʻoku ou ʻiloʻi pē ke tuʻu te u ʻalu ki ai. Ē? Ke ke ʻaonga ʻe tau maha, haleluia. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ʻEiki, mahalo ʻoku fuʻu lahi ʻeku longoaʻa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻeku tōʻonga moʻui ʻi ʻapi, ʻi he hoa, pea mo e fānau, pea mo e siasi. Kole fakamolemole siasi pē pehē, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa lea ai ka ʻoku ou pehē pē, ʻai pē ke tatau hoku ʻulungaanga mo e meʻa ko ē ʻoku ou tuʻu mei muʻa, ʻo tōtōivi. Ka ʻoua ʻe leʻo lahi ʻa e leʻo ia ka ko e ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke hoa mo taha. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke ʻai ke u haʻu. Ka ʻoku ou pehē ʻoku hanga he folofola palokia. Loni, fiemaʻu ke ʻalu ki muʻa kae haʻu e faifekau. Haʻu e faifekau, mo e tokoni faifekau, pea mo Pita Pulu. Kau faifekau pē, ke haʻu ʻo lotu mai kau. ʻIkai ke toe haʻu ha taha kehe. Ko e maʻu pē kau faifekau, tokoni faifekau Pita Pulu, pea mo e ke nau ō mai ʻo lotu kiate au. Ko e ʻuhinga ke toe maʻu ha toe taʻu ʻe 204. ʻE hoko mai. ʻĒmeni, Pita, ē? Praise the Lord. Ko ia ai fakamālō lahi siasi. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu, fiemaʻu. Mei ʻosi e taʻu ni, fiemaʻu ʻa e ʻofa moʻoni. Fiemaʻu e Laumālie. He, ʻoku te tau fie fakamaauʻaki. Tuku pē ki he ʻEiki ke ne fai ʻa e fakamaau. Ko e ʻuhinga, he hala maʻu pē ʻa e fakamaau ʻa e tangata. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne fai fakamaau. Pea ʻoku tau fiemaʻu e Laumālie, fiemaʻu e siasi ko eni, ke tokolahi, kapau te tau fefakamāuʻaki, he ʻikai ke tokolahi ʻa e siasi, tau ʻilo, pe ko e siasi ʻa Siu, ko e siasi ʻa Mone, pe ko Pita Pulu, ko e siasi ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, pea mo e ʻofa lahi atu, ki hoku ngaahi tokoua, pea mo e lotu ʻoku fai, tau fai e lotu ke moʻoni. ʻOua ʻe, ʻa e lau e folofola ia. Poto ʻene lau folofola mo e vahevahe, ka ʻoku ʻikai ke taau mo hotau tufunga. Pehē ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ko e faingamālie ko eni, ke faifekau Siu, pehē kia Mone, pea mo Pita Pulu. Nau lava mai, fai haʻaku lotu, tāpuakiʻi au, ke toe ʻomai ha toe taʻu ʻe 52 mai. Mālō. Mālō Sīsū. Mau kei ʻunuʻunu mai, ʻoku ou kole kiate kimoutolu fāmili, mafao maha mo nima toʻomataʻu ke tau lotu he ʻaho ko eni, pea mo Sāloni he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi. Lau pē ke tolu, tau lotu kātoa. Ua, tolu. Mālō ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi lahi. Koeʻuhi ko e ʻaho tāpuaki, ko e ʻaho fakamonūʻia ʻa e ʻAfiona. Mau kei hanga atu pē muʻa kiate koe Sīsū, mau ʻilo ko homau feʻunga ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ko Sāloni, ne aʻusia 52 taʻu. Ko Sīsū ʻe ʻofa lahi. Tuku pē muʻa ʻOtua ke kei ala mai nima ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, fano, hapai ʻa Sāloni, he ka ko Sialoni, ʻa e fāmili ke taka atu ai ʻa e fakamoʻui, pea mo e fakamaau ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa homau Laumālie Sīsū, ʻoku ne ʻilo ko koe te koe hala, moʻoni pea mo e moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi lahi. Tuku ke ne kei ʻunu kiate koe, he ko e matavai ʻa e moʻui. Ko koe ko e tafaʻanga ia, tāpuekina ia. Fai tāpuekina Sāloni, pea mo Sialoni, ke kei vaka ia kiate kinaua e fāmili, maheni pea mo e tapa pē ʻena moʻui. ʻE hoa tāpuekina kinaua e fāmili ʻa e ʻAfiona. Hifo, hifo e pulupulu fungani ʻa e ʻAfiona. Fakapulupulu ai, fakatoka hala ʻene moʻui ʻOtua. Holoholo ʻene hala fononga, ʻe māmani ai ʻa ʻene hala fononga. Fakafetaʻi ʻa e Laumālie ʻOtua. ʻOmai muʻa ʻOtua haʻamau tāpuaki, mau fakamonūʻia, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Mālō. Ko e pē ke lau pē kiʻi saame ʻo e tau tolu, pea tau toki hoko atu he fakafetaʻi. Mālō. Saame 100 veesi 4 ʻoku ne pehē mai: Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, pea ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi kiate ia, pea fakamālō ʻi hono huafa. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Fakafetaʻi kimoutolu siasi he efiafi ko eni ke mou kana meʻa. Mālō. Ka fai hū mo e fakafetaʻi ʻaho ko eni, ka ko e saame naʻa ku lau ki ai. Ka hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Glory, glory. tangata. Mālō Sīsū. Mālō. Haleluia. Mālō. Mau loungutu e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe ʻEiki. Mau kole ʻEiki, ha meʻa naʻa mau fou mai he efiafi ko eni Tamai. ʻA e pasi homau nima mo e tā meʻalea ʻEiki. Mau fiefia, mau tokanga, mau foki pē. Fakateunga ko hoʻo ʻaho ko eni. Kole ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Fakaafeʻi koe ke ke meʻa ki hoʻo nofoʻanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fāmili, he efiafi ni, ʻetau fakatahataha mai ki hono Saione, ke tau kei fanongo hono leʻo ʻofa. Tau anga maheni pē ko e ʻuluaki Sāpate kotoa pē māhina, ʻoku tau fakamanatu ʻa ʻetau vā pea mo e ʻOtua. Pea ko ia ia, ko hota leleiʻanga pē, ko hota hanga fakatokangaʻi hota hala fononga, ko ʻeta nofo pē ʻo tauhi hota vā pea mo e ʻOtua. Ko ia ai fāmili he efiafi ni, ʻikai ke u toe fuʻu fakalōloa, te u hanga ʻo toʻo mai pē ʻa e kiʻi folofola, ke fai mei ai ia hono fakamaʻunga hoʻo fakakaukau, mo e fakakaukau, koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku ta fononga mo ia. ʻE toʻo ia pea mei he ʻaposetolo ko Paula, pea ko e tohi ʻa Loma, pea ko e vahe 10. ʻE kiʻi veesi ʻoku ou manatu ai ʻeku laulau tohi ko eni, 9, 10, 11 pea mo e 12. Ko ia pē ʻe te u toʻo nounou mei ai ʻa e kiʻi fakalotolahi he efiafi ni, hili ange ko ia te ta toki maʻu ʻa e ʻohomohe he efiafi ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea ke tui ʻi ho loto kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he mate, ʻe fakamoʻui koe. He ʻoku tui ʻa e tangata ʻaki ʻa e loto ki he fakatonuhia, pea ʻoku fakahā ʻaki ki he fakatonuhia, pea ʻoku fakahā ʻaki ʻa e ngutu ʻa e fakamoʻui. He ʻoku pehē ʻa e tohi, ko ia ia ʻe tui kiate ia ʻe ʻikai mā ia. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe ki he Siu mo e Kiliki, he ko e ʻEiki pē ko ia ʻo e kakai kotoa pē, ʻoku mohu angalelei ki he kakai kotoa pē ʻoku ui kiate ia. Fakafetaʻi lahi fāmili he efiafi ko eni. ʻOku ʻomai e fakalotolahi ko eni ʻeku sio ki he tangata ko eni ko Paula. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou fakatokangaʻi he vahe ko eni, ʻe fāmili he efiafi ko eni, ko e meʻa ʻe ua: tui. Pea mo e fakalotolahi ʻa Paula, hono faikehekehe he meʻa ʻe ua ko eni. Ko e fakakaukau ki he moʻui ʻa Paula, naʻe moʻui fakapapau ʻa Paula. Naʻa tau fanongo ki he kaunanga ko eni ʻene talaloto fiefia, ʻene aʻusia ʻa e taʻu ko eni kuo aʻu ki ai ʻene moʻui. Naʻa ku fanongo ki heʻene lave naʻe pehē, fakapapauʻi Kalisitiane he ʻaho ko eni. Ko e tangata Paula ʻe fakakaukau ki heʻene moʻui, ko e tangata naʻe fakapapauʻi ʻene moʻui ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ko ha tangata moʻui hū pē ki hē, hū ki ai, hū pē ki hē, hū ki ai. Ko e tangata Paula naʻe fakapapauʻi neongo e faingataʻa naʻe fou ai. Veesi 9, koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Fakafetaʻi, ē? ʻĒmeni. Talamai he veesi ko eni ʻe Paula, kapau fakahā ʻaki hota ngutu ʻa e hā? Lelei ʻoku tafe pē mei he ʻOtua. Fakafetaʻi. Lave ko e lave maʻu he moʻui ni. ʻOku ou fakakaukau he taimi ʻe niʻihi, he le taʻunga e ʻofa ʻa e ʻOtua kia Siu, ē? Fakaʻofa Siu he moʻui. ʻIkai ko ha kiʻi fakaʻofa, ko e fakaʻofa. Fakakaukau ki he lēsoni fāmili he kiʻi meʻa naʻa ku lave. Koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea ke tui. Sio ki ai, toe muimui mai ai foʻi lea ko e tui. Hanga ʻe Paula fakamahuʻingaʻi e mahuʻinga e tui. Hā ia ko e Kalisitiane pea mo au. ʻIkai ko ha kakai palengofua ki he angakovi e moʻui. Ko e kakai fakapapau, hangē ko e talaloto naʻe fai ʻe Sāloni he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi lahi. Naʻe aʻusia ʻe Sāloni tāpuaki ʻa e ʻOtua, ne aʻu he taʻu 52. Muimui ʻa Sāloni pea talangofua ʻa Sāloni he tataki ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui ko e hā, naʻe ʻia Sāloni e tui. Naʻe ʻilo ʻe Sāloni ko e lelei ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Fakafetaʻi fāmili, ta lave ai mo koe he pongipongi ko eni. Ko Paula ko e tangata naʻe fakapapau ʻene moʻui. Naʻe nofo ʻa Paula he pilīsone. Lea kovi ʻa Paula. Ka naʻe ʻikai ke hinga kia Paula ʻene moʻui ʻana. Naʻe fakapapau ʻe Paula, ko Sīsū ʻe haʻu pē mei ai ʻa hono leleiʻanga. Fakafetaʻi. Pehē foki lalo e veesi ni, ko ho loto kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he mate. Fakafetaʻi lahi, ē? Sio ki he foʻi konga foki lalo talamai pē ko e mate. ʻOku ou fakakaukau au ki he kakai eni ʻoku nau ʻalu moʻui holo pē. Ka ko e kuo siʻi ʻalu mate holo pē ia. Fakafetaʻi. Ka ko ʻeta ʻamanaki lelei ko hai? Sīsū Kalaisi. Vaka mai ʻa Paula. Ka lau e talanoa ko eni ʻa Paula, tangata hisitōlia moʻui ʻaupito. Naʻe ʻikai ke nofo ʻa Paula he ngaahi fakatanga naʻe nofo ai ʻene moʻui. Fakatanga ia naʻa nau lave ki ai, lea kovi. Ka tautolu Kalisitiane, ʻoua pē naʻa kiʻi haʻu ha kiʻi lea kia kita. ʻOiauē, homo e meʻa kotoa ia. ʻIkai ke toe muimui au kia Sīsū. Talamai ʻe Paula ʻoku ou ako lahi ʻaupito ʻene moʻui. Fakalotolahi ʻeku moʻui ki he ʻEiki. Ako ia Paula. Fakatātā ʻa Paula he lēsoni ko eni he veesi 10. He ʻoku tui ʻa e tangata ʻaki ʻa e loto. Ko e tui ko e taha ia ha meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku sio kia Paula. Tangata naʻe mālohi ʻene tui. Fanongo he ʻeku lave talanoa naʻe ʻikai ke ngaahi fakaʻapaʻapa. ʻE moʻui ʻa Paula naʻe nofo pīsoa pea lea kovi. Ke holo ai ʻene moʻui ʻana. Naʻe ʻikai puke maʻu ʻe Paula ʻene fakapapau ki he ʻOtua. ʻA e hā? Tui. Naʻe Paula fakamahuʻingaʻi, mahuʻinga e tui. Ko e tui ko e taha e meʻa mahuʻinga. ʻA ia, teuteu ke ta fakamanatu he ʻaho ko eni. Ko ʻeta tui pē kia Sīsū ʻene hoko. ʻO tautau ngalivale, kātaki pē kau lea ki ha lea ʻoku faingofua. Tautau ngalivale he kolosi. Ta fakakaukau ki ai. Ki he tautau ʻa e ʻEiki he moʻui, liʻaki moʻoni e moʻui. Pea fakakaukau ki ai ʻene liʻaki ʻosi e moʻui. Ko e ʻuhinga ko hai? Moʻui ʻa māmani. Sio ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga e tui Kalisitiane. Fakapapauʻi e moʻui. Fakapapauʻi e moʻui. Ko e tui ko e taha ia ha lea mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ki he Kalisitiane. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku ta fou ai. Naʻa hoko pē ngaahi, lea mai e lea mai ha taha kia kita, lea mai ʻoku ʻikai ke feʻunga ke ne lava holo ki heʻeta fakakaukau. ʻOua, tuʻu maʻu koe he tui ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne hiki koe mei he mate ʻo hā? Fakamoʻui. Fakafetaʻi fāmili. ʻI heʻeta maʻu e faingamālie ʻoku taha pē, haʻu pē pea maʻa Sīsū. Ko ʻeta kiʻi hanga kehe pē taha mei he faingamālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Fakaʻofa ai mo kitaua. Ke kita ngata ʻilo ko ʻeta fononga. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua fai ʻe ia kitaua fuʻu ngaahi tāpuaki moʻui. Fakafetaʻi lahi fāmili, naʻa tuku hifo hifo he veesi 11. He ʻoku pehē ʻa e tohi, ko ia ia ʻe tui kiate ia ʻe ʻikai mā ia. Fakafetaʻi lahi, sio ki he mahuʻinga tui. Naʻe tala ʻe Paula, ko e tangata Paula naʻa ne maʻu ʻene fakapapau mo e ʻOtua. Ē? Neongo e ngaahi faingataʻa naʻe ʻikai ke mā ʻa Paula, ke ne malangaʻi mālohi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Fakafetaʻi lahi. ʻAi he veesi, ʻene fakalea. He ʻoku pehē ʻe he tohi ko ia, ia ʻe tui kiate ia ʻe ʻikai mā ia. Fakafetaʻi lahi. Taimi ʻoku haʻu ai e mālohi ʻo e ʻOtua kiate kitaua, lava pē ke ta malanga pē taha feituʻu. Ngāueʻanga, ʻalu he pasi, ʻalu he lēlue, nofo pē mo e fāmili. Fē pē feituʻu, ʻoku ʻikai ke ta mā taua ia. Ko e mā ʻoku ne hanga ʻo holoki ʻeta moʻui. Nofo e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo holoki ʻeta loto. Holoki ʻeta ngaahi fakakaukau. ʻA e pale teuteu ʻa e ʻOtua ke ʻomai maʻa kitaua. Hanga ʻe he mā ia ʻo holoki ʻeta moʻui ia. Ko e mā ko e ngaahi tēvolo. Fakafetaʻi fāmili. ʻI heʻeta ako ʻia Paula, ʻa e moʻui naʻe ui ʻe he ʻEiki ʻa Paula, meʻangāueʻaki ʻa Paula. Naʻe ʻikai ke nofo ʻa Paula he moʻui naʻe fakaʻuhingaʻi ki heʻene moʻui. Lava ke, anga ʻeta fakakaukau fakatangata atu, lava ke holoki he ngaahi lea naʻe haʻu kia Paula, holoki ʻene, ʻikai, naʻe nofo maʻu ʻa Paula ʻene tui pea ne fakapapauʻi ʻene moʻui. Fakafetaʻi lahi. ʻA tuku ke fakamāpopo he veesi 12. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe ki he Siu mo e Kiliki. Fakafetaʻi lahi. Sio, ko e Siu ko e kakai ia, ui ia, ko koe pea mau ko e kakai lotu kitaua. Sio ki he kakai ua, kakai Iuta, sio lala taua ki he moʻui. Kakai ʻoku liʻaki. Talamai he veesi ni ʻoku ʻikai ke na kehekehe. Tatau pē kakai lotu mo e kakai ʻoku takatakai holo he moʻui. Ni talamai he veesi ni ke ta ʻofa. Ta fua tautau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAmanaki ke ta fakamanatu he ʻaho ko eni fāmili, he ʻaho ko eni. Fēfē nai ʻeta fakakaukau kimuʻa pea ta maʻu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi fāmili, he ʻaho ni, ʻe pehē fēfē, he ko e ʻEiki pē ko ia ʻo e kakai kotoa pē ʻoku mohu angalelei. Fakafetaʻi lahi, ē? Ko e kakai ʻoku muimui he ʻEiki ko e kakai ia ʻoku meʻa lelei loto lahi ia. Maheni kia kita, fakakaukau ke lahi, loto ke lahi, ē? Tāpuakiʻi kita meʻa ke maho, tāpuakiʻi kita ke lahi, kae fakafetaʻi lahi. Tau toe fakakaukau maheni, ʻai hota loto ke lahi he ʻOtua. ʻOua te ta lahi hota loto, tau ʻai meʻa ʻo fononga e moʻui. Lahi hota loto mo ʻeta ngaahi fakakaukau ʻe ʻai he ʻOtua. Ko ia ia, ʻa e pale ʻa e ʻOtua, ʻo ne fakatatau kiate koe. Ia, ko e fāmili, kole muʻa ke tau mohe. Kātaki mei heni. Tufutufu atu ʻa e sākalamēniti ʻo mohe ʻa e ʻOtua. ʻAho ko eni, ʻe fāmili kimuʻa ia. ʻE toki fakaʻosi leva pea tau maʻu fakataha. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Haleluia. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. Mālō ʻEiki. Haleluia. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Haleluia. Haleluia, mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Mālō Sīsū. ʻI muʻa ke u fakaʻosi ʻa e lave ki he folofola ko eni, pea tau toki maʻu e ʻohomohe he efiafi ni. ʻAi naʻa taha te ke aʻu ki ai. Mālō pē mo kakato pē, tuku ke u fakaʻosi ʻaki eni fāmili he efiafi ni. 1 Kolinitō, pea ko e vahe 11, pea ko e veesi 23, he kuo u maʻu mei he ʻEiki, ʻa ia naʻa ku ʻoatu foki kiate kimoutolu, koeʻuhi naʻe toʻo ʻa e mā ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia, pea hili ʻene ʻatu ʻa e fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia ʻo ne pehē, Toʻo, ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu, fai eni ko e fakamanatu kiate au. Tuku ke u hiko hifo ki he veesi 29. He ko ia ʻoku ne kai mo inu taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ne kai mo inu ʻa e malaʻia kiate ia, ko ʻene taʻeʻiloʻi ʻa e sino ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi fāmili, ko e hanga he kiʻi foʻi veesi ko eni ʻo toe fakamahinoʻi mai kiate kitaua e tui ʻa hono mahuʻinga. ʻA e hanga ʻe Paula ʻo pukepuke ʻa ʻene tui ki he Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻi fāmili he efiafi ni, ta ʻamanaki ta fakamanatu ia ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻi he ʻuluaki māhina ʻa hono vā pea mo e ʻOtua. Pea ko ia ai ʻe fāmili he efiafi ni, kimuʻa ke ta maʻu ʻa e mā pea mo e uaine he pongipongi ni, kole ke ta fai ʻa e lotu. Ngā ko e mā pea mo e uaine, fakataipe ʻa e mā, sino ē pea ko e uaine leva ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi fāmili ʻi he faingamālie kuo ke maʻu he ʻofa ʻa e ʻOtua mo ta fāmili ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mau fakafetaʻi lahi. ʻEiki, ko e lelei pē taha ʻoku haʻu pē ia pē mei he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Pea moʻoni pē ho leʻo ʻofa ʻOtua ko koe, ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui pē ʻAfiona. Ko e meʻa ʻe tolu pē ʻOtua ka mau ka fili ʻo fononga mo ia. Mau ʻilo homau maamaʻanga. Maama ʻi homau fakapoʻuli, fonu ai siʻemau ngaahi puni. Fakafetaʻiʻanga homau laumālie ʻOtua ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻAmanaki ke mau ʻoatu kiate koe ʻa ʻemau ʻofa kiate koe Sīsū. Koeʻuhi hoʻo tautau he kolosi ko kimautolu. ʻAmanaki ʻOtua ke mau fakamanatu ʻa e sino, pea mo e taʻataʻa ia ʻo ʻaloʻofa ia ʻOtua kiate kimautolu. ʻEiki, ko kimautolu kātoa he malumalu e efiafi ni. Mau heni he efiafi ko eni ki he ngaahi fokoutua kehekehe ʻo e moʻui. Tuku ʻOtua ke hoko ʻemau maʻu ho sino pea mo e taʻataʻa ke ne hanga ʻo faitoʻo ai kimautolu. Fakafetaʻiʻanga homau laumālie ʻOtua, pea ko homau faingamālie ia ʻOtua ʻoku tafe pē ia mei he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Ke fai tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu ʻOtua. ʻI ai ha ngaahi fokoutua fakaloto, ʻi ai ha ngaahi fokoutua fakasino, ngaahi fokoutua kotoa pē ʻOtua, ko koe heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate koe. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa lahi. Fakafetaʻiʻanga homau laumālie he efiafi ko eni. ʻEiki, ka mau ka maʻu e mā pea mo e uaine, ngaahi faitoʻo ia ʻa e sino mahamahaki kotoa pē ʻi he efiafi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau maʻu fakataha e mā pea mo e uaine he huafa pē ʻo e ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau fakamālō atu ʻOtua ʻi he Fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. Mālō ʻEiki. Mālō kiate koe ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi, mālō Sīsū e ʻofa lahi. Fakafetaʻi lahi. Mau laumālie he efiafi fakakoloa ko eni. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Haleluia, haleluia. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Kei fakamamaʻu ho loto ke tānaki hake pē fanga kiʻi pū. ʻOku te tānaki. Ua ke tō taha ni me hoko atu ʻeta polokalama, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ʻOtua ko e ngaahi ko eni tauhi pea mo ʻene ʻofa lava ke tau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Hangē ko e tō e loʻimata e tokotaha pule tāmea he ʻaho ni. Fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko hono hanga ʻo hangē ʻoku taʻotaʻofi holo kitautolu. Fakafetaʻi. Pea mo e ʻOtua mo ʻene polokalama ʻi he feituʻu kotoa pē. Mālō ʻEiki. Ka hangē ko e kiʻi hiva naʻa tau toki ʻosi hiva kimuʻa atu ʻanenai, pehē ko e ʻOtua, ko e ʻOtua malava. ʻIo, ʻēmeni. Tui tautolu ki he ʻOtua malava. Mālō ʻEiki. ʻOku ʻi ai e matapā fakaava mai, toki lava mai faifekau. ʻIo, mālō. ʻĒmeni. Ka ko ʻetau Sāpate fakaʻosi pē eni, ʻoku tau kiʻi tuki pē tautolu pē meʻa ni ʻe ʻikai ke fakaʻatā hanau telinga ke fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko ē ko hono tali ko ē ʻo ʻŌpeti ʻĪtomi ko ē ʻa e puha e fuakava ki hono loto fale naʻe tāpuaki. Fakafetaʻi. Pea kapau ʻe ʻikai ke nau tali, te nau ʻalu tautolu ko e meʻa he feituʻu ko ē ʻe lava ke tāpuaki. ʻĒmeni. ʻA e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ai ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ʻa e taʻofi kitautolu mei he ngāue heni. Fakafetaʻi. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē toko 12 ko ē ʻasiʻasi ko ē ki fonua talaʻofa. Haʻu e toko 10 mo e ongoongo ʻoku vai ʻa e loto fānau ʻa ʻIsileli. Ka naʻe haʻu ʻa Sōsiua pea mo Kēlepi, talaange kia Mōsese, tau ʻalu hake ko e fonua kuo tuku ʻe Sihova kiate kitautolu. Ko e mā kinautolu kiate kitautolu. Ko e palopalema ia, ʻoku ʻikai ko e palopalema ko e ngaahi meʻa ke ne taʻofi kitautolu. ʻĒmeni. Ko e palopalema ko e step ia e ngāue ʻa e ʻOtua ke toe laka ki ha meʻa ʻoku toe fakaʻofoʻofa mo lelei. Ko ia tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ai ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI he efiafi ko eni, tau ʻamanaki lelei pē tautolu kia Sihova. ʻĒmeni. Ke toʻo faingamālie ko eni ke talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻi he Saione ʻo e ʻOtua. ʻI he efiafi ko eni. Talitali lelei ʻa e faifekau, ko ʻetau tamai fakalaumālie ia, mo hono hoa mo e fānau. Fakafetaʻi. Saione ʻOtua, fai ʻetau puaka pasipasi ki he ʻEiki. Ia, ko e Sāpate ia ʻa e tamai, pea tau lele pē tautolu ki he lōloa taha ko ē te tau lele ai, ko ʻetau Sāpate fakaʻosi. Fakafetaʻi. Talitali fiefia sekelitali mo hono hoa mo hono fāmili, fai ʻetau puaka pasipasi ki he ʻEiki. Fāmili ʻo Siaosi, Sāloni mo hona fāmili. Maletina mo hona fāmili, Mātiu pea mo hona fāmili, mau talitali. Tau fakamālō ki he ʻOtua, ko e ʻaho pē eni ia ʻo e fakafetaʻi. ʻOua te tau sio tautolu ki he palopalema, tau hangē tautolu ha fanga kiʻi moa. ʻOku manatu ki he malanga ʻa e tangata malanga taha, tau ʻalu fakataha mo e ʻīkale ʻoku ʻalu ki he vavā. Ko hono tonu ia kitautolu, ʻoua te tau ʻalu, ʻoua kapau te tau ʻalu fakataha mo e fanga kiʻi moa, sio punou ki lalo, ʻikai ke maʻu haʻatau meʻa. Tau ʻalu fakataha mo e ʻīkale ke tau lele ʻi he vavā. Haleluia! Kapau ko e fekua ʻaʻahi koe, ko e ʻaʻahi koe ʻaho ni, mau fiefia ke mau talitali lelei koe ki he feohiʻanga. Leʻo ikuna ki Meleleni, ʻoua naʻa ngata heni, toutou haʻu pē, ʻoua naʻa toe haʻu heni, ʻoua naʻa toe haʻu kau, mo fakaafeʻi mo haʻu, toutou haʻu maʻu pē ke tau feohi fakataha. To all the fathers, happy Father's Day to all you. Amen. You look awesome today, eh? Fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e ʻa e ʻOtua. Amen. Amen. Pea mo e kakai ʻoku tuʻu tafaʻaki, tuʻu tafaʻaki, ʻamanaki pē naʻa nau ʻā ʻo ʻai haʻamou breakfast. Pea tatau pē pe naʻe breakfast, pe naʻe toe breakfast. ʻOtua. Mei he ope, mau talitali fiefia kimoutolu kapau mou meʻa mai he ope. Amen. Ki he feohiʻanga ʻo e Sounds of Victory, ko e leʻo ikuna ʻi Meleleni ʻaho ni. Ko e tamai mau talitali fiefia, tau puaka pasipasi. ʻAi ko e fakalōloa, ko e fakatokona kau e MC, ko eni te tau hoko atu leva ke tau talaloto. Kole pē ki he kau tā meʻa, naʻa ʻomai ki he foʻi hiva taha, tau talitali ʻaki e talaloto fika ʻuluaki, ʻa ia ko Lātū Saafi. ʻOsi pē ko ia, hoko mai foʻi hiva taha, tau talitali ʻaki e talaloto fika ua, ko Filimone Taufahema. ʻOsi pē ko ia, toe ʻai mo e foʻi hiva taha, talitali ʻaki ia e talaloto fika tolu, ko Siaosi. ʻAi pē ki he foʻi hiva he efiafi. Amen. ʻO talitali kātoa ki he tau tamai ʻaho. Amen. Amen. Haleluia. Haleluia. Ko e ʻofa eni ʻa e Tamai. ʻIo, haleluia. Ke tuʻa atu ʻene moʻui. Haleluia. Ki he tofiʻa kuo ne foaki, ke tauhi mo ʻofa ʻIa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻIa Sihova. ʻĒmeni. Haleluia. Maʻu pē mānava moʻui. Haleluia. Mālō lahi e faifekau. Fatongia ʻaho ko eni. Ko e tuʻu ko eni, ko e tuʻu pē talangofua ki he kakato e tuʻutuʻuni. Haleluia. ʻOsi lava meʻa he vahevahe ko e faifekau e tau sākalamēniti, ʻe haʻu mo e tau paʻanga mo e taitai. ʻOsi lava kātoa ia. Haleluia. Ko e tuʻu ko eni, ko e tuʻu pē ke fakakakato e fatongia. ʻĒmeni. Ko e fakamālō, ko e kau a mai ko ʻAteni, koloa ka he faifekau ko ē. Haleluia. Kita ha veesi ka nau lani mai pē hala. ʻO tātaki foʻi hiva, ko e foʻi hiva, pehē foʻi hiva, ko e tauhi lelei. Haleluia. ʻIa, ʻoku hoko e foʻi hiva, ʻe fanongo ai ke ako ka tia mo aku ʻi tautolu ngaahi tamai ʻa. ʻĒmeni. Ko e hā e tau pē ke ta fai, ke ta hoko ko e tamai lelei. Tamai foʻi hiva, ke maʻu ke tau hoko ko e tauhi lelei. Haleluia. Ko e hā e tau pē ke tau fai ngaahi tamai ke ngāue. Ko e hā e meʻa ke tau fai ke tau hoko ko e tauhi sipi lelei. ʻĒmeni. Ko e tauhi sipi, tau ʻilo pē fakangaahi tamai. Pea mau, ʻe pau ke fou he ngaahi meʻa kehekehe fonongaʻanga ko ē. Haleluia. Ko e fiemaʻu tātaki. Ko e fiemaʻu ako kiate au he foʻi hiva ko ē naʻa ku fanongo ai. Ko e fakalotolahi kiate kitautolu ngaahi tamai. Fiemaʻu ke tau hoko ko e kau tamai lotolahi. ʻĒmeni. Tau fou he hake, ʻalu he hifo, fiemaʻu ke tau tuʻu maʻu. Haleluia. Ko e meʻa mahuʻinga heʻetau moʻui hangē ko e ngāue faka-Kalisitiane, ko e sipi ʻoku mahuʻinga. ʻĒmeni. ʻIkai ke toe mahuʻinga ha meʻa ʻi māmani ko eni. Fiemaʻu e sipi ke ʻalu ʻo ʻomai. Ka ke sio ko e tākanga ʻoku mole ha sipi, mahuʻinga ki ai, ka ʻoku ʻomai fanga sipi. Haleluia. Ko e fakalotolahi pē kiate au, kae kehe kitautolu ngaahi tamai ʻa. ʻĒmeni. Tau hoko ko e kau tamai lotolahi, tamai tuʻu maʻu. Pea ʻai ke tau maheni, ke tau hoko ko e kau tauhi sipi moʻoni. Haleluia. ʻOua te tau hoko ko e ngaahi teuteu tauhi sipi. Fiemaʻu ngaahi tamai ke fakalotolahi kiate kitautolu. ʻĒmeni. Fakaʻosi e palalote he efiafi ko eni. Fiemaʻu ke tau hoko ko e kau tauhi sipi lelei. Haleluia. Fiemaʻu ke tau hoko ko e kau tauhi sipi lotolahi. Ke tau tuʻu fai ngāue ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Haleluia. Mālō. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea te u kiʻi vahevahe pea ʻosi ko ē te u fai fakaʻosi ʻeku kiʻi hiva. Fakafetaʻi. ʻE pē kiʻi folofola tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 20 pea ko e veesi 22, 23, 24. Ke u kiʻi fai pē ha kiʻi vahevahe nounou pē ia. Ka kimuʻa ʻoku ʻoatu e talitali lelei tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni, fakafetaʻi mai, fakatauange mo maʻu ha Sāpate Tamai lelei ʻa ko eni. Pea teʻeki ke fai ʻeku vahevahe, ʻoatu e kole fakamolemole ki he tokotaha kotoa pē, meiate au, kapau naʻe ʻi ai ha fōtunga taʻefeʻunga ki he anga vakai, ko e kole fakamolemole atu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e kole fakamolemole kia Lātū, kae pehē foki ki heʻemau timi tā meʻa, Simi kae ʻumaʻā Tūta. Kole fakamolemole atu kia moua, kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou ʻeku moʻui heʻetau feohi mai, mou fakamolemoleʻi au. Ko e fakahanga ko e lau e meʻa ko e potopoto pē ʻa muimui. Pea ʻi he folofola te u vahevahe, ka ko e kiʻi kaveinga pē ʻoku fanga ʻoku ou fie ʻomai he ʻaho ko eni ki he ngaahi tamai, pehē mai. Ngaahi tamai, mahuʻingaʻia he taimi mo e faingamālie ʻoku ke maʻu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kuo tuku e ʻaho ko eni ʻoku, ʻe ngaahi tamai kuo mole. Fakafetaʻi. Hangē ko e kiʻi folofola ʻoku ʻomai he efiafi ko eni, mahuʻingaʻia e faingamālie mo e taimi ʻoku ke maʻu. Pehē tangata malanga ʻoku ne lave ai. Ko e faingamālie ʻoku ke maʻu ke ngāue, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie mei faʻitoka. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAho ko eni, ngaahi tamai, ke tau tuʻu hake ʻo fai ha ngāue maʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ko e lakanga tamai, ko e lakanga ʻoku faingataʻa. Koeʻuhi ʻoku ne kātekina e ngaahi faingataʻa nofo fakafāmili. Tautautefito hangē ko e siasi. ʻOku haʻu e siasi mo e ngaahi loto kehekehe, ngaahi fakakaukau kehekehe, mo e ngaahi ngutu kehekehe. Ka ʻoku faingataʻaʻia faifekau ke ne tali e ngaahi palopalema ko ia. Hangē pē ko e nofo fakafāmili. Taimi ʻe niʻihi, ʻoku nofo pē tamai ʻi loto he, mo ʻene fakakaukau. Mo e meʻa ko hono loto ʻoku ʻomi he ʻEiki. Taimi ʻe niʻihi ʻoku nofo e hoa mei tafaʻaki ʻo hoka e ngaahi meʻa. Pea taimi ʻe niʻihi, ʻoku afe ngofua e ngaahi tamai ia. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e tuai pē ngaahi tamai ʻe niʻihi, ko e tuai pē kiʻi ʻene ʻi atu ia kuo ʻosi afe ia. Ko e pehē ko e fakalotolahi kimoutolu he ʻaho ko eni ngaahi tamai, ʻai ke mou afe ngataʻa. ʻĒmeni? Ta manatu he taimi ko ē ngaahi loli ko ē 70. Te ke ha fohe lolo mo e meʻa, te ʻalu ko ē ke te afe, fiu feinga te takai ko ē mo e afe. ʻAi ke te afe ngataʻa. Ē? ʻI ʻapi. Ha feituʻu pē. Hangē ko e nofo fāmili. He kuo ʻi ai e ngaahi tamai lahi ko e sio ʻaho ni ngaahi palopalema hoko ngaahi ʻaho ko eni ngaahi siasi. Ko e ngaahi tamai ko e taʻengata ʻoku hangē naʻa nau toutou finemātuʻa. Ko e kole atu kia moutolu, siasi ʻo ikuna. Mou tuʻu maʻu pē. Mou tuʻu maʻu pē. Kapau ʻoku hoka atu e hoa ngaahi meʻa ʻoku sai, sai. Tali ia. Ko au taimi ni, ʻoku fakahoka mai e hoa ngaahi meʻa, ʻoku tuʻu maʻu pē au, tuʻu sio hangatonu pē au ia. Taimi ni, ʻoku ʻai mai ke fakafefeka pē au ia. Ē? ʻAi ke fakafefeka ngaahi tamai ʻoua te ke fakavaivai ke tuai pē ke kiʻi lelei atu ke afe koe. ʻAi ke afe ngataʻa. ʻĒmeni? Ko e tuʻu kiʻi kavenga ʻoku ne ʻomai. Ko kiʻi kavenga ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Fie faingamālie ko eni tau maʻu tau ngāue ʻaonga. Veesi 22 he ʻosi e ngāue fakaʻevangeliō ʻa Paula. Tesalonaika ʻi ʻEfesō mo Masitōnia. Takai holo ʻa Paula ngaahi kolo ai. Fakaʻamanaki ke ne hū mai ki Selusalema. Pehē ʻe Paula, te u ʻalu haʻisia pē ʻi loto ʻi Selusalema. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko mai kiate au. Kāinga tui ʻaho ko eni, ngaahi tamai ʻaho ko eni, ko e kole eni tapu. Neongo pe ko e hā e meʻa te tau fou atu ai. ʻAi pē ho loto ke lahi ange e meʻa naʻe vahevahe ki ai ʻa ʻAi tau loto ke lahi, tau tuʻu maʻu pē he ʻEiki. Neongo e lau mo e hā fua, tau tuʻu maʻu pē. Pehē ʻe Paula, ʻamanaki ke hū atu ki Selusalema. Veesi 23 mo e 24, lau ia ʻi ai ngaahi palopalema naʻe hoko kia Paula. Ka naʻa ne pehē veesi 22, ʻamanaki ke hū atu ki Selusalema. ʻO ʻalu haʻisia pē. ʻĒmeni. Kāinga, ngaahi tamai ʻaho ko eni ko e pasi kiate kitautolu. ʻAho ko eni, tau fai ha meʻa lelei maʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Ko ia pē kiʻi folofola nounou ko e vahe ko eni. Ka foki pē lelei mo e langilangi ki he ʻEiki, ke fai pē kiʻi hiva. Ka ʻosi ke kiʻi vahevahe ʻaho ko eni. Mālō ʻEiki. Tamai ē, ko ʻeku tangi ē, ke ke fakamaʻa ʻeku hia. ʻE hoku foha, fanongo ki heʻeku ngaahi fekau. ʻOku ne kei ui mai, foha, foaki mai ho loto. Te u kole ki ai ʻa hoku laumālie, ke ne tokoni mai kiate au. ʻO loto ke maʻa mo teuteu, Siasi ʻAua. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lea Siona. Tau tuku pē fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia ko ʻene ʻofa tauhi kitautolu. Tau aʻusia mai ʻa e Sāpate pe ko e kamataʻanga ʻo e māhina ko eni Sāpate. Fakafetaʻi. Pea ko e fakamālō pē ki he ʻOtua ko ia ko e meʻa muʻomuʻa ʻi heʻeku moʻui, ʻi he mānava moʻui. Fakafetaʻi. Siasi, ʻi he 2021, naʻe meimei mole moʻui ko eni. Fakafetaʻi. Pea kimuʻa ia ke u talaloto naʻe ʻi heʻeku fakakaukau pe ko e hā e meʻa te u haʻu ʻo, naʻa ku ʻeke ange pē ki heʻeku hoa pe ko e hā te, hā e ʻuhinga talaloto. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ko e talaloto, mahalo ʻoku te tala mahalo e lelei, pe ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ka ko ʻeku fakakaukau ki ai ke u haʻu ʻo talaloto, mahalo ke haʻu, mahalo te u tala atu, mahalo ʻoku fiemaʻu mahalo paʻanga. ʻIkai. Meʻa muʻomuʻa ia te talaloto ʻe fāmili. Ko te tala lelei ʻa e ʻEiki, lelei ʻa e ʻOtua, pe ko e lelei. Naʻe fai ʻe he ʻEiki meʻa kita ki heʻete moʻui ʻo aʻusia e ngaahi ʻaho ko eni. Ka kimuʻa ia ko hoku hingoa ko Siaosi Vakaahi, lele mai mei Lapaha. Pea ko au naʻa ku tupu ʻi Katolika au. Aʻu mai ki Nuʻusila, ma hoa ʻi Nuʻusila pea naʻa ku tali e ʻEiki ʻi Nuʻusila ka naʻa ku hoko pē au ia ko e hangē pē ko eni ko ha taha ʻoku vaʻe taha ki loto, vaʻe taha ki tuʻa. He naʻa ku tupu ko eni ko e Katolika, naʻa ku kei inu pē foki au. Naʻa ku taimi ko ē naʻa ma mali ko ē pea mo e hoa, pea ma tali e ʻEiki, pea u kei fai pē au ia e meʻa ko e konā. Pea ʻi ai e faʻahinga tuʻunga ia ko e konā ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻoku kehe ia, ko ʻeku inu ʻaku ia, ʻoku ʻuluaki hanga au ia ʻo tāpuakiʻi e meʻa inu ko ē ʻoku ou inu ai. Ko e meʻa ko ē naʻe faikehe ʻeku inu ʻaku ia. Ko ia ko ʻeku inu, ʻamanaki pē ke u inu, hanga tāpuakiʻi ʻa e meʻa inu ko ē te u inu ai, ē? Pea aʻu mai ki he, naʻa ma ui mai mahalo ko e ʻi he 98, 99, ʻalu ʻo haʻu mai ai kei in out pē moʻui ia. ʻA ia ko e ʻalu pē sino ia ki he siasi ka ko e ʻatamai ia ʻoku kei tuʻu pē foʻi pia pe ko e konā. Pea aʻu mai ai ki he 2021, pea kei fai pē inu ia. ʻAho ko eni ko eni, taimi ko eni puke ko ē mautolu ko e Kōviti. ʻUluaki puke hoa, puke mo e taʻahine, puke mo e foha. Pea ko au mo Joe naʻe ui pē ko e kiʻi mini Kōviti, ē, ʻi he Delta. Pea ko e konā au ia ʻi tuʻa ʻo inu ai pea, taimi ko ē naʻa ku inu ai, naʻa ku ʻosi ʻilo pē ke puke au. Pea ko e inu pē naʻa ku ʻumaki ʻaki au ia e pia ʻaki ʻa e uai faki soki ʻoku ui ko e Fireball. Naʻa ku ʻumaki ʻaki au ia e Fireball ʻa e pia. Pea naʻa ku kamata ʻeku puke ai, ʻi he Kōviti ai. Naʻa ku puke he Kōviti. Ko ʻeku lue mei ni mahalo ki he tavako ē, ke u lava au ia lue ki ai. ʻOsi ongoʻi au ʻoku tuʻu e mānava ai. Pea naʻe taimi ni naʻa ku ilifia. Ko ia ko e ʻalu ki falemahaki, mahino ko e mate. Ko ʻeku tuʻu atu eni, fakalotolahi. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ke meaʻi mai he ope, ke ke ʻeveʻeva ʻa e māmani ko eni. Ko eni ʻoku ou tala atu, ʻi he taimi ʻe ala e ʻEiki kiate koe, ko e meʻa pē ʻe ua, ko e mate pe ko e moʻui. Fakafetaʻi. Ko e moʻui naʻe toki mate. ʻI he 2021, ʻi Sepitema 2021. Tuku ʻalu eni ki he taʻu eni ʻe ua eni. ʻA moʻui ki he ʻEiki eni. Fakafetaʻi. Faifekau, ko ʻeku toki tali moʻoni ʻa Sīsū ʻi he taimi ko ē naʻa ku puke ai ko ē ʻi he 2021 he Kōviti, ē? Fakafetaʻi. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu kotokoto ai ko ē falemahaki, ko e ʻaho ʻe fitu naʻa ku nofo ai falemahaki. Naʻe tau e vaisiliva mo e ʻai mai meʻa mānava naʻa ku. Taimi ko ē naʻa ku ʻi falemahaki ai, ʻosi ʻilo ʻe au ko e fakakaukau ʻoku te mate au ia. Ko e ngaahi ʻalu ko eni Kōviti, ʻikai toe ha meʻa ke toe foki mai, ē? ʻĒmeni. Ko e fakakaukau ʻatamai, te fēfē hoa mo e fānau ʻi ko e hā e meʻa hoko ʻanautolu ki heʻenau moʻui. Naʻe taimi ni ʻoku ou ilifia, taimi ko ē naʻa ku tokoto ai ko ē falemahaki, kuo ʻosi ʻiloʻi pē ko e moʻui ē te u mate au. Pea ko ʻeku palōmesi ki he ʻOtua ʻi he 2021 Sepitema, ʻa ia ko e ʻaho 13 Sepitema, 2021, ʻoku ou tali moʻoni ʻa Sīsū, ʻEiki moʻui. Pea, naʻe ʻi ai mo e Kōviti, naʻe anga e Kōviti ia ʻo puke maʻamaʻa, naʻe anga e kukuʻi maʻamaʻa ke te lava mānava. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Ko e kuonga pē eni e fāmili, e siasi, ke ta kumi fakamātoato ki he ʻOtua. Pea naʻe kiʻi veesi lauloto ʻoku ou manako ai. ʻI he ʻAisea vahe 55 veesi 6, ʻoku pehē mai: Mou kumi kia Sihova lolotonga ʻene kei ʻilo ia, ui kiate ia ʻi heʻene kei ofo. Ko e kuonga fakaʻosi te tau ʻaʻeva ai. Ko e kuonga ni ke tau ui ai ki he ʻEiki ai, ngaahi tamai. ʻOku ʻi fē hoʻo fānau? Ko e kuonga ni ke tau tuʻu fakataha mo ʻetau fānau, ui ai ki he ʻEiki ai. ʻI he 1995 naʻe mole ʻeku tamai ai. Naʻe folau atu ʻeku tamai ʻi he 1995, mau kei iiki mautolu ia. Fakamālō pē ko ia ko e toua ʻemau tamai. Ko ia ko ʻene ʻofa ʻo tokoni mai ke mau fua ʻemau ako mo ʻemau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Ka ko e kuonga fakaʻosi eni e fāmili, kāinga, tau ʻiloʻi pē, ʻoku ofi e taimi ke hāʻele mai ʻa Sīsū. Ko e poleʻi hoʻo moʻui, taimi eni ke te hanga ʻo puke ʻete kiʻi fānau, puke nima ʻete hoa, ko ʻete fānau, ko e kuonga pē ke te ʻalu ʻuna ke ofi ki he ʻEiki ai. Talamai he folofola ʻa ʻAisea, fakamanatu mai ʻa ʻAisea, mou kumi kia Sihova lolotonga ʻene kei ʻilo ia. Ui kiate ia ʻi heʻene kei ofi. ʻI ai e ngaahi taimi eni ʻoku te kumi ʻe kita ki he mālie māmani, pe ko e mālie ʻa e naiti kalapu, ka ko eni ʻoku ou tala atu kiate koe, ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau ʻaʻeva ai, tau kumi maʻu pē ki he ʻEiki. ʻI he lolotonga ʻetau kei maʻu e moʻui. ʻOatu ʻofa lahi ki he tokotaha kotoa pē, pehē foki ki he ngaahi tamai ʻi he ope, pōpoaki talamonū, ke mou maʻu ngaahi Sāpate Tamai fiefia, mo homou kelesi. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, fakafoki pē lelei, lāngilangi, kolōlia ki he ʻEiki tokotaha pē. Haleluia. Haleluia. Mālō. Ke tau toe foaki e pasipasi. Fakamālō ki he ngaahi tamai ko eni, ʻenau talaloto fakalahi. Mālō. Tau fanongo ki he ʻaho ko eni, ngaahi lelei lahi ʻoku nau fou ai ʻi he lolotonga e moʻui ki he ʻEiki. Pea ko e founga kehekehe pē moʻui, ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻEiki kiate kitautolu hono. Ko e hā e founga naʻe aʻu atu ai e fakamoʻui kiate koe, ko au ko e aʻu mai e fakamoʻui, ko 1990, ko 92. Ko au ko e tupu ʻi Katolika hangē ko Siaosi. Uēsiliana au, ʻikai ke maama ka lotu. Takitaha nofo pē, fusi loto pē, ʻikai ke loto ke ʻalu Katolika, ʻikai ke loto ʻalu Uēsiliana. Ka tau sio ki he mana pea mo e fakamoʻui. ʻĒmeni. Naʻe aʻu mai e fakamoʻui, fakafou mai ki he taʻahine ko e tuofefine ʻaki, ko ʻene haʻu. Ko e ʻalu pē heʻenau lotu, lolotonga Penitekosi ʻi Nengkuli, ko ʻene fou mai ʻapi, ko e meʻa naʻa ne fiemaʻu ai, pea toki ʻalu ai, ʻo tala ke heka atu ai. Pea ʻikai ke ʻilo, tā ko e afe atu e fale ʻo ʻOpeti ʻItomi. ʻĒmeni. Mo aʻusia e ʻaho ko eni. Neongo ko e fononga ʻoku ʻikai ke haohaoa. ʻOku hake pea mo hifo, ka mālō pē ko e ʻOtua pē. ʻOku tau aʻusia e ʻaho ko eni ngaahi tamai. Ko e tau ʻoatu tāpuaki ke fai he kau tangata ko eni ʻoku tau fanongo ki he ʻaho ni. Saame 112, veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea: Mou fakamālō kia Sihova. Monūʻia e tangata ʻoku manavahē kia Sihova. Mo ʻene fiefia ʻoku ʻi heʻene fono. ʻĒmeni. Ko e Saame ko eni tatau pē ia mo e Saame 111, pehē ko e Saame ʻo e tangata poto. Pea pehē leva he tangata faʻu Saame, ʻikai ke ʻilo pe ko hai naʻa ne hanga hiki. Pea pehē pē tangata faʻu Saame, ʻi he Saame 111, ʻoku ne hanga fakamatalaʻi ai ʻa hono fakahīkihikiʻi, pea mo hono fakalāngilangiʻi ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. Aʻu mai ki he Saame 112, pehē leva veesi ʻuluaki: Monūʻia e tangata, mou fakamālō kia Sihova. ʻA ia ko e ʻaho pē eni ia ʻo ʻetau fakamālō kia Sihova. Ko e ʻuhinga ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui, moʻui ʻetau ngaahi fāmili, moʻui fakafoʻituitui, moʻui e siasi. Ko e ʻaho pē eni ʻo e fakamālō kia Sihova. Ko e talamai leva he tangata hiki Saame: Monūʻia e tangata ʻoku manavahē kia Sihova. Fanongo ki he lau e tangata tohi e faʻu Saame: Monūʻia ʻa e tangata ʻoku manavahē kia Sihova. Te ke manavahē kia Sihova kae toki tafe mai e monūʻia. Mo e fiefia ʻoku ʻi heʻene fono. ʻE tatau ai pē ia pe ʻoku vevela, pe ʻoku mamahi, pe ʻoku tāpuaki ʻene fono, ka ʻoku kei fiefia pē ʻa e tangata ʻoku manavahē kia Sihova. He ʻoku ne ʻilo ko ia ʻe monūʻia, ʻanga ko ia e fakatafenga moʻui. Kapau te ta foki ki ʻapi ʻo lau e Saame 112, konga kimui ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻa e ngaahi monūʻia ko ē ʻoku fou ʻa e tangata ʻoku manavahē kia Sihova. ʻOku pehē ʻa e fakatokolahi, ma fakamālō heni ki he kau talaloto ko eni, ngaahi tamai he efiafi ko eni. Tau fanongo hoku fakatokolahi. Pea te u ngata he ʻikai ke u malanga. ʻOku ʻi ai e tokotaha kehe ʻoku hoko mai ke malanga. He taimi ko eni, te tau talitali ai ʻa e tangata malanga ke ne hoko mai he efiafi ko eni. Mālō. ʻĒmeni. Lea Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lea Sihova. Ko e meʻa te tau toe ʻanga pasipasi mai pē. Tuku pē ke u, kimuʻa ke fai e kiʻi malanga mo e kiʻi vahevahe ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻEtau aʻusia ʻa e Sāpate Tamai. ʻĒmeni. Ka ʻi ai e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻikai ke ngata ʻi heʻeku aʻusia e Sāpate Tamai ko eni, ʻoku ou fiefia lahi ʻi he fetaulaki pea mo e ongo foha ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻIkai ko ha meʻa motuʻa ia kiate kinaua ʻa e ngāue ko ē ʻoku tau fai. ʻI he ʻaho naʻe fanauʻi ai kinaua ʻo aʻu ki he ʻaho ni, naʻe kei fanongo pē ki he leʻo ʻo e ngaahi tamai ʻena foha. Pea ʻoku ou kei pole pē ki heʻena moʻui, ʻoua ʻe foʻi he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Faifekau Solomone. Pea ʻoku ou fie fakaafeʻi pē kinaua ke na ʻai e kiʻi foʻi hiva he efiafi ni, kimuʻa ke u malanga he efiafi ni. Ko e malanga he efiafi ni, ʻoku ou tui ko e kiʻi malanga nounou pē. Pea tui pē, ko e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻoku na fakahiva pē. Ko e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻoku ʻilo pē he taha kotoa. Tui na hiva. Tau tiki fuaka pasipasi ke. ʻĒmeni. Ua ko eni ko e kiʻi māhanga. Ko e māhanga lahi taha, ē. Ka fika ua. Vāmamaʻo ʻaki e houa 3. ʻEna kiʻi, ʻa e lahi ē ka si. ʻA ia ʻaho ni ʻoku ou fiefia. Naʻa aʻu mai ki heni. ʻOku ou tui ʻoku fiemaʻu pē. Naʻa ke fanongo pē ki he ngaahi akonaki, ngaahi tamai. Tui pē hoko e tāpuaki ʻena moʻui. ʻĒmeni. Haleluia. Te u ʻofa ai. Taha e lea ʻi he tohi Palōveape, ʻoku pehē ai ʻe he tamai, Foha, foaki mai pē ho loto. Pea ʻoku ou tui ko e ʻamanaki maʻu pē ia ʻa e ngaahi tamai ke tau maʻu e loto ʻetau fānau. Mālō. Fakafetaʻi lahi pē. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Fānau, ʻave ho loto ki he ʻOtua ka ko e Tamai. Fakafetaʻi. Fakaʻamu ē ke ne maʻu kotoa ho loto he taimi kotoa. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. He efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu he pongipongi ni, he efiafi ni ke ke vakai hifo ki he tohi Sēnesi vahe hono 9. Sēnesi vahe hono 9, ʻoku ou kole pē ke tau sio ki he veesi hono ʻuluaki, pea hiki mei he veesi hono ʻuluaki ki he veesi 18, ʻi hono veesi fakaʻosi. Kole pē ke toʻo mai kiʻi sōtau. Talanoa maheni eni fai ʻa e vahevahe he efiafi ko eni, pea ʻoku ou tui pē ko e fakalahi. Pea kimuʻa ki ai ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua ko e faingamālie ko ia ʻoku tau maʻu. ʻIo. Vakai atu ki he ʻEna Kina, ma noa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ʻe hoko ko e tāpuaki ʻetau feohi ko eni mo siʻi kau talavou nau kau fakataha ʻi honau kiʻi ʻapi. Fakafetaʻi. Veesi hono ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē ni hono fakalea ʻi he veesi hono ʻuluaki, Sēnesi vahe hono 9. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa Noa mo hono ngaahi foha, pea pehē kiate kinautolu, Mou tupu, mo fakatokolahi, pea fakakakai ʻa māmani. Veesi 18. Pea ko e ngaahi foha ʻo Noa, ʻa ia naʻe ʻalu atu mei he vaka, ko Semi, Hami, mo Sēfeta. Pea ko Hami, ko e tamai ʻa Kēnani. Ko eni ʻa e ngaahi foha ʻe toko tolu ʻo Noa, pea naʻe fakakakai ʻa māmani kotoa pē ʻiate kinautolu. Pea naʻe kamata ʻa Noa ke tauhi ʻa e ngoue, pea ne tō ʻa e ngoue vaine. Pea inu ʻe ia ʻa e uaine ʻe konā ai, pea telefua ia ʻi hono fale fetaki. Pea mamata ʻa Hami, ko e tamai ʻa Kēnani, ki he telefua ʻene tamai. Pea tala ʻe ia ki hono ongo tokoua ʻi tuʻa. Pea naʻe toʻo ʻe Semi mo Sēfeti ʻa e kofu, mo ne ʻai ia ki honau uma. Pea na fakaholomui pea ʻufiʻufi ʻa e telefua ʻo ʻena tamai. Pea naʻe hanga ki mui hona mata, pea naʻe ʻikai mamata ʻa kinaua telefua ʻo ʻena tamai. Naʻe ʻā hake ʻa Noa mei heʻene uaine, pea ne ʻilo ʻe ia ʻa ia naʻe fai kiate ia ʻe hono foha kimui. Pea ko eni, ʻe hoko ia. Pea pehē ʻe ia ki he malaʻia ʻa Kēnani, ʻe hoko ʻa e tamaioʻeiki, ʻe hoko ia ko e tamaioʻeiki ʻo e kau tamaioʻeiki ʻi hono kāinga. Pea pehē ʻe ia, ke monūʻia ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo Semi. Pea hoko ʻa Kēnani ko ʻene tamaioʻeiki. Pea ʻe fakalahi ʻe he ʻOtua ʻa Sēfeti, ʻe nofo ia ʻi he ngaahi fale fehikitaki. ʻI he ngaahi fale fehikitaki ʻo Semi, pea hoko ʻa Kēnani ko ʻene tamaioʻeiki. Pea naʻe moʻui ʻa Noa hili ʻa e lōmaki ʻi he taʻu ʻe 350. Pea naʻe 950 taʻu ʻa e ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo Noa, pea ne pekia ia. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Taʻu lahi. ʻĒmeni. 900, wow. Kole ʻe Sāloni, Another 52 years. Amen. Why though? Amen. Ko e hā e meʻa ʻoku tuʻu ai, kapau ko au ʻo hiva ange au. Te se tau tō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ko eni ʻoku tau angamaheni ki ai. Ka ʻoku ou toʻo mai ʻa e kiʻi talanoa ko eni. Ki he anga ko ē ʻetau sio, ki he anga ko ē ʻo e nofo fāmili. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. ʻOku pehē ni, ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻanengoto. ʻE ʻai atu kiʻi kaveinga ko eni, ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e meʻa kotoa pē. Vahe 6. Ko e hā nai, ko e fehuʻi pē, ko e hā nai ʻoku ke ʻomai e talanoa ko ē ʻo Noa ke hoko ia ko ha meʻa ke fakalahi ʻaki siʻi ngaahi tamai. Ko e vahe 6, ʻoku talanoa ai ki he kumi ʻe he ʻOtua ha taha ʻi māmani ʻoku māʻoniʻoni, ʻikai ke maʻu, ko Noa tokotaha pē. Ko Noa tokotaha pē mo hono fāmili, talamai naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua. Naʻe māʻoniʻoni ʻa Noa, naʻe moʻui angatonu ʻa Noa, pea mo hono fāmili. Angahala māmani he taimi ko ia. Maʻu e kiʻi fāmili ko ia. Tupulaki angahala. Pea ko e vahe 6, te tau maʻu ai foʻi talanoa, fuofua ʻasi eni foʻi lea ʻoku pehē ʻi he Tohi Tapu ʻa Tonga, fakatomala ʻa e ʻOtua. Maʻu ai kiʻi fāmili ʻo Noa, ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai. Ko e tamai ʻoku ne tokanga ki he moʻui māʻoniʻoni. Ko e tamai ʻoku ne tokanga ki he moʻui communicate pea mo e ʻOtua. Hā ko ē ʻeku moʻui. ʻOku fika ua mai e fāmili ia, ʻoku ʻuluaki hono vā pea mo e ʻOtua. Tamai, ko e ako ʻuluaki ia ʻoku ou maʻu mei he tamai ko eni. Ko e tangata naʻe fetuʻutaki mo e ʻOtua. Fakalele hono fāmili ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke fakalele fekauʻaki mo hono poto, ʻikai ke fakalele fekauʻaki mo e, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻanenai, e ngaahi taloni ʻanenai, ʻikai ko e uaifi ʻoku ne fakalele. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakalele. Amen. God to him and him to the family. Vahe 6 ia. Vahe 6, talaange ʻOtua, koeʻuhi kuo angahala māmani, te ke langa ha ʻaʻake, ke hao ki ai ho kiʻi fāmili. A good father will build a house for his family. Ke hao ki ai e moʻui. Build a boat. Build the ark. Hā e meʻa ʻoku ke langa he ʻaho ko eni. Meʻa ni ʻe safe ai ho fāmili. Meʻa ni ko e meʻa ʻoku ke langa he ʻaho ko eni. ʻE hao ai ho kiʻi fānau. Langa fakatatau, lōloa, māʻolunga, māukupu. Meʻa kotoa pē naʻe langa pē ʻe he ʻOtua, ʻa e meʻa ko eni ke hao e fāmili, fakatatau mo e fakahinohino ʻa e ʻOtua. Siasi. Ngaahi tamai. Amen. Ko e fakahinohino ē te ne langa ʻaki hota fāmili. ʻOku talanoa e hisitōlia ko eni ʻa e fāmili ko Noa. Ko e kiʻi foha ko eni ko ē ko Hama. Ko e tangata ia naʻe ngāue langa. Ko ʻene meʻa ko e langa. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi foha eni. Ko e sio leva ki he calling ʻa e ʻOtua ko ē. Fānau ko eni ʻe toko tolu ko ē. Ko e ongo ua ko ē ko e faama. Tauhi. Ē? Ko e toko taha ko ē, ko e toko taha. It's a builder. All their gift. Ke nau ngāue ki hono langa fāmili. Naʻa nau langa, sio leva, langa pē ʻo fakatatau. Neongo e poto ʻa e kiʻi foha siʻisiʻi ko eni, ē, ʻi he langa, ka naʻe hā. Te ke langa pē ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate au. Heʻikai te ke langa ʻo fakatatau ki he poto. Ko e tamai, ʻoku ʻikai toe afe hono ʻave ki ai e fakahinohino mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku pehē lelei pē poto e fānau. Ko e fānau ko ē, ʻoku ako e fānau ʻo laka hake ʻi he faʻahinga tuʻunga fakaako ʻoku ou ʻi ai. Ka te u tala atu pē kiate koe. Heʻikai laka ʻenau ako ʻanautolu ʻi he faʻahinga tuʻunga. Amen. Ngata pē ʻenau ako ʻanautolu ia ʻi loki ako mo e meʻa ko ia. Ko taua ʻoku ta lahi hake ta ako, ta ako meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Hangē ko e tangata langa ko eni. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, vahe 67, talaange fakahū ho fāmili ki loto. ʻAve ki loto. Fakapapauʻi ko e fāmili inside, not outside. Ko e tamai poto, vahe 7 talamai kiate kitautolu, ʻoku tau hā, open the door ki he fāmili ke nau haʻu. ʻIkai ke puli e tokotaha ia ko ē ʻa Hami, ʻikai ke puli ʻa Seme. ʻIkai ke puli e tokotaha ʻa Seme. All of them inside. Kau ai mo honau ngaahi uaifi. Keleni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha question, hei, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, fakamā. ʻAi, lava ʻanenai. Hangē ko e tokotaha ʻoku tui ʻoku ʻikai ke mā ia. Talu ʻetau tupu hake, taʻu eni ʻe fiha, 600 tupuʻanga, 700, teʻeki ke tō ha ʻuha, ko e hā e foʻi meʻa ngalivale ko ē. Ko e ʻOtua, ʻoku ne kei ʻomai pē ʻOtua e meʻa heʻikai ke loi. Naʻa ku fanongo ʻi he lea naʻe pehē ʻanenai, ʻoku vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Heʻikai loi. Pe ko e taʻu eni ʻe fiha, one day Jesus come back. Teʻeki ke hoko ha meʻa tō ha ʻuha ia. Meʻa hū pē ki loto. Hū pē fānau nofo ʻi loto mo nau ngaahi. Vahe 68, ʻaki kuo. ʻAho 40. Pea ko e fakamamahi taha ʻoku talamai he vahe 68. Hili ko ē naʻe loto hono fāmili, naʻe ʻikai ke tāpuni e matapā ʻe Noa. Naʻe tāpuni ʻe he ʻOtua e matapā. Ke ʻiloʻi, te ta fai e ngāue ka ko e conclusion ʻe kei fai pē ʻe he ʻOtua. Talamai he folofola he vahe 68, pea naʻe tāpuni ʻe he ʻOtua e matapā. Lock the door. Lolotonga kei feinga e tamai ke hū ki loto, kei ʻi ai e matapā, mo e faingamālie kiate kitautolu ʻaho ni. We need to go inside. Because the door will be closed. Talamai he folofola kiate kitautolu, vahe 68, tāpuni e matapā. Kamata ke tō hifo e ʻuha. Fakaanga ʻe he ʻOtua, ʻasi e folofola, fakaanga ʻe he ʻOtua e ngaahi matavai mei lalo fonua. ʻAlu hifo pea mo e ngaahi kongaʻao mei ʻolunga. ʻUha hokohoko he ʻaho ʻe fiha. Fānau, how many days? ʻAho 40. It's more than that. Talamai kiate kitautolu, ʻikai ke toe tuku. Hā e meʻa naʻe hoko? Mahalo ko e ʻuha, ʻaho ʻuluaki, ta talanoa pē fānau ʻi loto. Wow. ʻAho hono ua, fanongo toe ʻalu hake vai, ʻalu hake pē. Fēfē ʻosi ʻaho 20. ʻOsi kamata maʻanu fuʻu vaka ia, funga moʻunga ʻi ʻolunga. Mahalo pē ne fanongo atu e fānau ke ʻatunga mai ne tuku fā e matapā. But when God closed the door, no one opened it. You can cry as much as how big and how strong you cry. When God start to close the door. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku malanga pē siʻi ngaahi tamai kau faifekau ʻa ko eni. Kei fai pē ngāue. The door is still open. Door is still open. Taimi ko ē naʻe tō ai ko ē ʻa lōmaki ʻalu hake, mahino kiate kinautolu, ko e mate ʻoku ʻi tuʻa. Ka ko e pango ko e hā, ko e matapā kuo tāpuni ʻe he ʻOtua. Talamai he folofola kiate kitautolu. Vahe 69, manatuʻi ʻe he ʻOtua e fāmili ʻa Noa. Kei fēfē pē fuʻu vaka. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou talanoa, what the bless is a father. Fānau. Meʻa ni ʻoku ongoʻi homou moʻui ʻoku sei homou moʻui. Meʻa ni ʻoku mou ʻilo, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he tamai ko eni ki heʻene fānau. Naʻa nau toki ʻiloʻi kiate kinautolu, ʻa e meʻa ko ē ʻoku nofo ki ai ʻa Noa, ʻe nofo ki he ʻOtua, akonakiʻi kinautolu, lea pea nau tuʻu fakataha he meʻa kotoa pē. Ko e tamai lelei, ko e ʻuhinga meʻa naʻa ku ʻomai ai ko ē ʻa Noa. Save his family. Neongo naʻe talanoa, vahe 66, ʻilo ʻa Noa ko e tangata moʻui angatonu, mo moʻui haohaoa, moʻui. Vahe 69, naʻe ʻilo ai ʻa e tōnounou ʻa Noa. But God knows. ʻIkai ke ʻi ai ha tamai ʻe haohaoa moʻoni. Tau kei tōnounou kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau fai fatongia. Lea kae tuku atu folofola ʻa e ʻOtua. Fakahinohinoʻi pē ʻetau fānau. Mo tala kiate kinautolu, time is coming. The door will be closed. Amen. ʻE tāpuni. Pea ka ʻi ai ha taha e fānau ʻi tuʻa, ʻoku ou tui au he ʻikai ke toe fakaava ʻe he ʻOtua. Sai. Aʻu mai ki he vahe hono hiva, fakaʻosi ki he vahe. Tala mai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e foʻi toko tolu tangata ko eni. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko kiate kinautolu. Tala mai kiate kitautolu, ne ʻaho ʻe taha, tō ʻe Noa ʻene ngoue vaine. Pea ne sio fua, manatuʻi ka kātoa e ngaahi meʻa ko eni naʻa nau hū mai ki tuʻa, tāpuakiʻi kinautolu, mahino ʻoku nau hao, ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata, ʻikai ke toe ʻi ai ha fefine. ʻAuha māmani. Ko e ʻuhinga ko e hā? ʻIkai ke nau fakaongo ki he ʻOtua. Toe pē kiʻi fāmili naʻa nau fakaongo ki he ʻOtua. Toe pē koe. We still going on. Tau kei fakaongo pē ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke hā, tau haohaoa ai. Tau kei ʻilo fakapapau ai pē ʻikai tōnounou. Sai. Tala mai kiate kitautolu. ʻAho ʻe taha, konā ai hūfanga he fakatapu ʻe Tamai. Pea ne mohe, tō atu, ʻoku lahi e konā, ʻe ʻikai ke ʻi ai hano vala, hūfanga he fakatapu. Haʻu leva e kiʻi foha ko eni, ko Hami. Haʻu pē ʻo sio ki ai, pea hā, tuʻu hake leva ia ʻo lele ki he ongo tangata ko ē ʻi tuʻa. ʻO talanoa ki ai. Mou masiʻi, Tamai māʻoniʻoni eni. Mou ʻomai ko e Tamai. Sio pē he tafaʻaki ko ia, ʻikai ke faʻa sio e taha ki he ʻOtua. ʻA ʻene meʻa naʻa ne fai ʻo fakahaofi ai ʻenau moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻe vakai ko eni. Pea tala mai, ko e pē tala atu he ongo toko ua ko eni. ʻA e meʻa naʻe hoko. Tuʻu hake ongo tangata ko eni ʻo ʻai hona, ʻai futu peni. Pea na lue fakaholomui. Hūfanga he fakatapu, ʻikai ke na sio ki heʻena tamai ʻo ʻufiʻufi ai. What the people like this? Ko kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e taimi pē ʻoku hoko mai ha meʻa, ko e ʻofa, ʻe feinga e vave taha ke tāpuni. Ko ho tokoua ia, ko ho tamai ia. Ua ele kau pālangi pē, you need to stop the box. Fiemaʻu ke hā, taʻofi e kiʻi puha ko eni. Taimi pē ʻoku fakahoko mai, ko ʻene ngaahi vahevahe ʻene nau fanongo ki ai. Ko e tau meʻa fai ko ia, ko e hoko atu. Tā ko ē ʻoku toe piva pē mo e mātuʻa tangata. ʻIo. Piva. Manatuʻi ko e toko tolu ko eni, ko e tamai ʻa kinautolu. Ko honau hako, kau ai hako Kēnani, kai hako. Ko e tokotaha ʻiate kinautolu. Ko hono hako ē ʻoku ʻi ai ko ʻĒpalahame, Sēkope, ē? Hako ia ko ia, ʻAisake, aʻu mai kia Tēvita. Taha e foʻi toko tolu ko eni ngaahi hako. Ko e meʻa ʻoku tāpuaki ia ʻi he moʻui, ko e fāmili pē. Ko e siasi, ko e fakatahataha ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻetau tuʻunga fakataaki, ʻoku tātānaki ko e tuʻunga fakafaifekau. Ko e ʻamanaki pē te mou sio mai ha meʻa he motuʻa ni, pea mou ʻofa mai ʻo kiʻi kava ako foʻi meʻa. ʻOua te mou tafoki leva ʻo lele. Fiemaʻu e ʻOtua kiate kitautolu hangē ko e kiʻi kaveinga ko eni. Love will cover your brother, your father, your sister. ʻA e toe taha atu ho tokoua, ka ko e toki tala mai. Hei, si. Feua. Ko e ngaahi ʻaho ni, fatutāmaki. ʻOsi lava fatongia e tamai. ʻOsi lava mo e tokoua ko ē ʻo fai e fatongia. Toe eni taua. Pea ʻoku ʻikai ke haohaoa e siasi ʻi he meʻa ko eni. Fiemaʻu kiate kitautolu hangē ko e tohi ko ia ʻuluaki Pita vahe hono 4 veesi 8. Fanongo kau lau e ʻuluaki Pita vahe 4 veesi hono 8. Pea sino ʻo e meʻa ke mou maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kimoutolu. Fakasino mai ʻa e meʻa kotoa pē, ke tau maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kitautolu. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he konga fakaʻosi pē mai. He ʻoku ʻufiʻufi ʻe he ʻofa ʻa e angahala lahi. Love ʻoku ne cover the multitude of sin. ʻIkai pē ko e kiʻi angahala pē taha. Many things. Vakai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻufiʻufi ʻetau angahala. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moʻoni lolo. Ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala pea kuo ʻufiʻufi. Wow. I'm sorry ke fekauʻaki mo e tokotaha ko eni. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e spread around ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ē. Ko hota tokoua pē. Kae fakafetaʻi ke tau atu ki he ongo tokoua ko ē, ko e ongo tokoua ʻofa. Ne hiki e meʻa ko eni heni pea u pehē, wow. Fakamolemoleʻi ange au, ʻEiki. ʻOku ou kau au he motuʻa, ʻoku ou faʻa vave maʻu pē ke u ʻoatu e ngaahi ʻū meʻa ke fai mo folahi atu ki he sosikamālie. ʻIa, ʻoku talanoa pē au. He ʻilo koe. ʻOku talanoa atu koe. Ko e ʻOtua, ko e ʻofa ia. ʻI he fāmili, fakafetaʻi ko e ʻofa tamai ko eni ko Noa. Fai e meʻa kotoa pē. Pea ne ʻā hake ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia. ʻĀ hake ʻoku ʻikai ke puli. What? What a father. ʻĀ hake ʻoku ʻilo. Ko e fuʻu kafu, ko e fuʻu pē ʻoku ʻufiʻufi ʻaki ia. ʻIlo ʻi hoʻo moʻui, neongo hoʻo tōnounou, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻufiʻufi pē hoʻo moʻui. It's not me. Pea ko e taimi ʻoku tau nofo ai he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku hā, ʻoku tau ʻilo e ngaahi meʻa kotoa pē, pea tau vave ke fakavave ke hā, fai mo kava ke ʻosi e meʻa ia. Ko e ʻofa, ʻoku ne ʻufiʻufi meʻa kotoa pē. Ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ngaahi tamai, fāmili. ʻOku ʻikai ke u pehē ʻoku tau haohaoa. Ka ʻoku tau lea ʻaki e ngaahi meʻa ko eni. He ʻoku ʻi ai e ngaahi tōnounou, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehālaaki. Ka ko ʻetau meʻa ʻoku fai, ʻoku hā, fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku mahulu hake e meʻa kotoa pē. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ko e ʻofa ʻoku mahulu hake ai. Pea ʻoku ou lea ʻuluaki pē ki he folofola ko eni kiate au. Neongo fēfē e tāpuaki ʻeku moʻui, ha meʻa te u fai. Ka ʻikai ke u paasi e foʻi meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he ʻofa ko eni. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ai meʻa kotoa pē. Ka ʻikai ke u paasi. Moʻoni, ʻe vahevahe ko ē ʻa e motuʻa ʻe taha. ʻOua ʻe māsila e malanga mai folofola ʻa e ʻOtua, kae taʻeʻofa. ʻIo, moʻoni. ʻOua ʻe poto hono vahe mai folofola mo tā mai e malanga. Kae hā, hoko pē ha meʻa ia. ʻA e ʻa ke taʻeʻofa. Ko e ʻofa, ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa pē, siasi. ʻĒmeni. Ko e ʻofa ʻoku ne fakahaaʻi ai ʻetau hā, ʻona ʻa ʻetau tamai. Tau ʻona ʻetau faʻē. Talamai ʻe he folofola, fānau, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e ʻuluaki fekau. ʻOku ʻikai ko e fakaʻapaʻapa ia ke fai talanoa ʻi he tamai. ʻOku ʻikai māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai tau tōnounou. Ka ko e fānau ʻoku nau moʻui fakaʻapaʻapa manavahē ki he ʻOtua, ʻe nau fakaʻapaʻapa. ʻOku tupu hake fānau mautolu mau toko 10. Fitu tangata, nima fefine. Ko e ngāue ko ē ʻemau tamai naʻe fai ko e ʻalu tahi. Akoʻi, ʻalu tahi. ʻAlu pē ki tahi. Hako ko e afā, ʻalu pē ki tahi. ʻalu pē, ʻalu ʻa tahi. Mai te tala mai la. Mole, mole mo tala kai. Foki mai vaka ia, puli ai. Kae fai ngāue te. Ko e ʻalu pē taimi ko ia, ko e fakafuofua ko e taʻu 11 taimi ko ia. ʻIkai ke ngalo ia. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he Tamai. Houngaʻia. Ko e meʻakai haʻu mei tahi. ʻAlu ki ʻuta, ē? Pea ko e foʻi ʻalu ki tahi ko ia, faʻa ʻalu foki au kau tahi tali ē. Haʻu ko e kau tangata. Taimi ko ē haʻu ko ia, haʻu mai ko e fakasio atu ʻoku ʻikai ke ʻasi mai. ʻAsi tangi. Haʻu e motuʻa hana fakahā pē mau te tangi, te mau toe foki ʻo kumi tangataʻeiki. Ē, ko e tangi, pea u tangi. Ka ko e taimi ko e momoko. Sio ki he ʻofa. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe faingataʻa ki he ngaahi tamai. Kātekina e ngaahi manuki mo e ngaahi meʻa ʻoku haʻu ki mautolu. Tangi mo ʻena. Heʻikai ke ngalo, fakafoʻou taʻu 11 taimi. Tangi mo e fānau. Tangi mo ʻemau faʻē. Ua ko e tokotaha ni. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi mautolu. Pulu. Foki e vaka ko ʻUlu, vaka heka. Teʻeki ke aʻu ki he feituʻu ko ʻUlu meʻa ko mau ui pē, ui pē. ʻA ia meʻa ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo feʻofoʻofani ai fānau. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, tau fakataha mai, tau fetāngia. He ʻoku tala mai kiate kitautolu ko e Lame ʻa e kupu ʻe 12. Ongo kotoa e fāmili. Ongo. Ki toko ua ē, ʻa e ua. Mai pē ki taimi ʻoku tōnounou. ʻE ongo meʻa kotoa pē. He taimi hoko pē. Tamai, pau ʻalu, pau ʻalu, kumi ʻa ko ia maʻa e ʻaho, te pē ke mau ʻilo mautolu. ʻAlu e kakau e tangataʻeiki naʻe lau mai. Wow, kakau e meʻa ko ia, ko ʻuli, ʻaho, ʻalu te pē ke aʻu, kakau pē. ʻAlu ʻo ongona mai ʻo hake ki moto taha. Ko e fanongo pē. Mau lele atu ki ai. Tatau ko e tangata. Mate fekai. Ko ʻeku talanoa ki he faingataʻa ko e nofo fāmili. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻene meʻa. Tala ia he taimi ʻoku hoko mai faingataʻa ki he nofo fāmili. Se, mau lele ko ē ki moto. Mau puna ko ē ki tahi ko ē ki fai mo kakau ke aʻu ki ʻuta. Ē? ʻAtu tangi ko e tangataʻeiki. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē kiate kitautolu. ʻOku hounga kiate kitautolu e fatongia ʻa e ngaahi tamai. Ko ʻenau siʻi ʻalu mole ʻi tahi ko e ʻuhinga ko koe. ʻIloʻi e pekia ko ē ʻEiki he kolosi. Fakamaʻu ʻo ʻasi ko ʻana ʻi tautau telefua ʻo fakafana. Ko e ʻuhinga ko koe. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa. Tau mai ā ke tau ʻiloʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne kava kotoa ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻoku ou tui e ʻaho ko eni. Ko e fekau ʻo e ʻaho ko eni ki he nofo fāmili. Ko e ʻofa. ʻOku ne kava e meʻa kotoa. ʻI ai e tōnounou e motuʻa faifekau. Fakafofongaʻi atu. Kole fakamolemole atu. Ko e tangata pē kitautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku mau hangē ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai pē tōnounou e motuʻa faifekau. Tokoni faifekau. Kau ai e motuʻa ko eni. Mautolu e poate. Mau malanga ko eni. Ka ko ʻemau fatongia ke fakaʻinoʻino mo malangaʻi e meʻa ko ē. Ka ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou. Ko e pasa ke ko e folofola meʻa. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ia. And you need to stop. Fiemaʻu ke ke taʻofi ho tokoua kapau ʻoku ne langaʻi talanoa fekau mo tamai. Fekau mo faifekau. Hei, tokoua. We need to warn them to stop. Talo hake ke ta fai, tau faifekau. Hake ki ai, ta ki ai, hake ko e foha mama koloa. ʻOfa. ʻOku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa. Fakaʻamu e momeniti ko eni ke tau hiva mai ki he foʻi hiva ko eni pea ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa ki ʻolunga. Ko e ʻofa, tau hiva ki he foʻi hiva ko ia, ko e ʻofa ʻoku ne hiki ia. Kāinga, ʻikai ko e meʻa ia ʻo e ʻaho ko eni ʻoku ou mahuʻingaʻia pē au ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻeku tōnounou. ʻOku ou ʻiloʻi ko e tokotaha au, ʻikai ke u faʻa vave ke u taʻofi e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē tōnounou. Kae fakafetaʻi ko e hoko mai ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi. ʻO ne ʻufiʻufi ʻetau ngaahi tōnounou. ʻEtau ngaahi angahala kotoa. Kole pē ke kole. ki he kau hiva, tau hivaʻi mai ko e hiva ko eni, kāinga. Kau ʻi he ʻaho tau ʻilo maʻu ia ʻe kitautolu pea ko e fakafetaʻi. Pe ʻoku meʻalea pe taʻemeʻalea, ʻoku tau ongoʻi pē ʻEiki ke ʻave hotau leʻo ki ai. ʻIkai ko e meʻalea ia ʻoku lava e fakafetaʻi. Paula mo Sailosi naʻe fakahū pilīsone, ʻikai ke ʻi ai ha meʻalea. Praise pē naʻa nau worship. Pea hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo luluʻi e pilīsone ko ia. Ko e ʻofa ʻoku ne hiki. Ko e ʻofa ʻoku ne ʻofaʻi au. Neongo e tōnounou, ke ala mai pē ʻofa. Tokoua, tuofefine, ngaahi faʻē, fānau, ʻoku ʻi ai pē fakaafe ki he momeniti ko eni. Tuku pē ʻoku ou fakaafeʻi ʻi he momeniti ko eni e faifekau, haʻu pē mo e tokoni faifekau, haʻu pē mo e siʻi ngaahi tamai kotoa pē, tau tōnounou kotoa pē, tau haʻu ʻo tuʻu atu ʻi muʻa ni heni. Talitali ʻetau fānau, talaange ki ai. Fānau, mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Mau hā, mau tōnounou, mau haʻu, mau tuʻu fakataha mei heni. Ke fakafofongaʻi. Kole atu kia koe, tamai, haʻu pē ki muʻa ni. Kapau ko e tamai koe naʻa ke kau he vahevahe mo tau loto. Haʻu ki heni. Ko e pē tau fānau, ko e siasi ko e fānau, ko e tau loto. Mau ʻofa lahi atu siasi kiate kimoutolu. Mālō Sīsū. Lolotonga ʻetau hiva ko eni. Kiʻi fakakaukau ki he ʻOtua. Kiʻi fakakaukau ki he ʻOtua, ki he hanga ʻo liliu ʻene moʻui, Kalevale ko e ngaahi. Ko ʻene taumuʻa ke ne ʻufiʻufi, fufua, fakamaʻa mai ʻa e. Kiʻi fakakaukau ki hoʻo tamai, kiʻi fakakaukau ki ho tokoua. Mahalo pē ko ʻetau tōnounou. Ka ko e ʻofa ʻi hoʻo moʻui, ka ko e moʻui, ke ne ʻufiʻufi meʻa kotoa pē. Ko e momeniti ko eni ki he faifekau. Fakaʻosi mo kitautolu, lolotonga ʻetau kei tuʻu pē ʻi ʻolunga. ʻIkai ke u fie maʻu ke tau tau ki lalo. Tau kei tuʻu pē. ʻI heʻetau fakaʻapaʻapa ki he ngaahi tamai. Neongo e faʻahinga ni kuo mole siʻetau ngaahi tamai. Ka tau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi tamai. Fakalaumālie ʻoku ʻi ai tamai. ʻE tauhi koe. Tui pē hoko ko e tāpuaki. Kole pē ke kau siu ke fakaʻosi mo kitautolu. Toki lotu. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi fāmili he efiafi ko eni. ʻA e fekau tāpuaki kuo vaka mai ʻia Pita Pulu he efiafi ko eni. Tau sio ki he natula ʻo Noa, naʻe meʻa naʻa nau fakatokangaʻi he fekau he efiafi ko eni. ʻA e tāpuaki, naʻe tāpuaki ʻaki ʻa Noa. Fakatokangaʻi ange fāmili he efiafi ko eni. ʻOku ou fakakaukau ki he foʻi lea ko e tāpuaki. Ka ko e tāpuaki ko ia, naʻe ngāueʻi ʻe Noa e tāpuaki ko ia. Fakafetaʻi lahi he efiafi ko eni fāmili, ko e meʻa tatau pē ia ʻi he efiafi ko eni kia koe pea mo au he efiafi ko eni. Ta moʻui ki he ʻEiki, fakapaleʻi koe ʻe he ʻEiki ʻa e ngāue ke ke fai, ke tāpuakiʻi ai koe pea mo ho fāmili. Fekau he efiafi ko eni ʻa e makehe, ʻe fakatokangaʻi ʻa e foʻi lea ko eni ko e tāpuaki ʻi he makehe, hono tāpuakiʻi ki he ʻEiki ʻa Noa, ʻa hono fāmili. Lue ʻa Noa ʻo aʻu ki he taʻu naʻa tau fanongo pē ai ki he lēsoni he efiafi ko eni. ʻAlu ʻa Noa ʻo aʻu ki he taʻu. Hono tāpuakiʻi ki he ʻEiki. Meʻa tatau pē ia fāmili ʻe aʻu kia koe pea mo au he efiafi ko eni. Ko ia ai fāmili he efiafi ko eni, teʻeki ke fakaʻosiʻosi ʻetau feohi he efiafi ko eni. ʻO ia, kole kimuʻa heni ke te maʻu ha lotu he efiafi ko eni. Efiafi ko eni naʻa tau fakamanatua ʻo mohe ʻa e ʻOtua, fakafoʻou e moʻui, tukulolo ki he moʻui. Ke fekau he efiafi ko eni, vaka mai ia ʻia Pita Pulu he efiafi ko eni. Ko e ʻofa, ʻoku ne ʻufiʻufi e meʻa kotoa pē. Meʻa ko eni naʻe fai, ʻe fakakaukau ki he natula ʻo Noa. Tangata Noa naʻe moʻui talangofua, tangata Noa naʻe moʻui fakavaivai. Hanga he foʻi lea ko e talangofua, ʻo ne hoʻata mai kiate kitautolu. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau fiemaʻu ʻa e ʻOtua, tau fiemaʻu ʻa e tāpuaki. Ka ko ia ai ʻe ʻoange pē ke ʻoange noaʻia e tāpuaki ia ʻe he ʻOtua ia ki ha kakai, ʻikai ke finangalo ʻa e ʻOtua ia ke ʻoange e tāpuaki. ʻOange e tāpuaki ʻe he ʻEiki kia Noa. Tāpuaki hono fāmili pea mo e taʻu lahi. Meʻa ka tau pea fāmili hoko kia koe, pea mo au, faitotonu ki he ʻEiki, ka ko e pale, ʻoatu kiate koe ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ko ia ai, tuku kole ke kau hiva, taimi nounou pē, tuku e ʻaho eni fakafoʻou, māhina foʻou ko eni, toenga taʻu ko eni, ta fononga. Hoʻo kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻOua, pea fai ange pea ke falala ki he kau faifekau, ʻoku nau fai ka. Ko mautolu ko e kau ngāue pē. Falala koe ki he ʻOtua, ko koe pea mo e, vahaʻa pē ʻoʻou pea mo e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Ka ta fai hota fakafoʻou ko ē. Hota fakafoʻou ē, hota fakamālohi ʻeta nofo tui ki he ʻOtua fāmili. ʻO fakalotolahiʻi koe. ʻI ai ha kiʻi taimi, ko koe pē pea mo e ʻOtua. Tala ki he ʻOtua meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Hanga ʻe he ʻOtua tāpuaki hoʻo moʻui. ʻOku ou fakakaukau ki he fekau ʻoku vaka mai ʻa Pita Pulu he efiafi ko eni. Tāpuaki, tāpuaki kia Noa. Fakafotunga kia Noa, fakateunga ʻaki ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Tāpuaki hono fāmili, fakatokolahi ʻa māmani. Ko e tāpuaki pea mo e taʻu lahi. ʻOku ou fakakaukau ai kia koe pea mo au, ʻikai ke ta toe kehekehe ʻa e ʻofa ʻoku fai. Ē? Lave fāmili he malanga he efiafi ko eni. ʻUfiʻufi ʻaki e ʻofa. ʻE ʻoua ʻe tau, ke tōnounou ʻaki e moʻui. Hoko kitautolu ko e fāmili pē taha. Lava ke ta feʻofaʻaki, ta fetokoniʻaki he moʻui. ʻO fai meʻa kia koe he ʻEiki. Tapa, ʻoatu kiate koe e moʻui. Ko ia ai fāmili, ʻatā muʻa ko eni. Taimi nounou pē ʻoku tuku. Fakapapau, fakapapau hoʻo moʻui ki he ʻEiki. ʻIlanga ko ia, ʻoku ou toki fakaʻosi e efiafi ni. Mālō. Mālō Sīsū. Haleluia. Mālō. Mālō Sīsū. Mālō. Haleluia. Mālō. Kei ʻomai e kau hiva, te ke u fai ha lotu fakaʻosi. ʻO fakaafeʻi e ngaahi tamai kotokotoa, mou kātaki mai ki muʻa, te ke u fai ha lotu, fai ha lotu fakataha kia kimoutolu he efiafi ko eni, toki fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Tamai kotokotoa pē he efiafi ni, mou kātaki mai ki heni. Fakaʻosi ʻaki e Faʻē, ʻa ʻenau ʻofa, ʻa ʻenau toe ʻenau ʻofa kiate kitautolu, ʻilonga ko ia ʻoku toki lotu fakaʻosi, mei heʻetau feohi he efiafi ko eni. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Mālō. ʻIkai ke fai fakakahoa he taimi ni, ʻosi ko ia te u fai leva e lotu ʻe he tamai he efiafi ni, fakaʻosi ʻaki pē ia ʻetau efiafi ni. So, faingamālie ko eni ko e kole atu ki he Sunday School ke nau kātaki mai mo ʻenau ngaahi kahoa, fakahoa ʻaki siʻi ngaahi fofongaʻi tamai ʻa ko eni. Mālō ʻEiki. ʻOku ou kole ke tau kuikui ke u fai ha lotu ʻe he tamai ko eni he ʻaho ko eni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi he efiafi ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ko e taimi pea ko e Tuʻi ko ʻitāniti. ʻOtua ko ē ʻoku ke pule ki he meʻa ʻoku moʻui, pea ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke pule ki he meʻa ʻoku mate. Fakafetaʻi ʻa e ngaahi homau laumālie, ʻoku ke hanga ʻo fakamoʻui kimautolu pē mei he mate, māmangia ai homau fakapoʻuli, utu ai ʻemau ngaahi ipu mahani, mau fakafetaʻi ʻa e ngaahi homau laumālie he efiafi ko eni. ʻEiki, ko e ʻaho eni, ʻoku ke hanga ʻo fakamanatua homau mahuʻinga ʻa e ngaahi tamai. Pea ʻoku mau ʻilo e mahuʻinga ʻa e ngaahi tamai ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he puleʻanga, ʻi he tapa kotoa pē homau mahuʻinga. ʻEiki, ʻoku ou hanga atu kiate koe he efiafi ko eni, ko e ngaahi tamai he efiafi ko eni. ʻOku ke hanga ʻo fakaʻilongaʻi ia. Faitāpuekina ʻenau ngaahi moʻui ke nau kei fili koe ko e ʻEiki ia pea mo e Fakamoʻui heʻenau ngaahi moʻui. Ke fai ʻaki ia ʻenau huluhulu honau hala fononga ki taimi ki ʻitāniti. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi lahi. Hilifaki muʻa ʻa kinautolu ʻa e pulupulu fungani ʻi he ʻAfiona. Mei he ʻaho ni ki he ngataʻanga ʻenau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi lahi ʻi he faingamālie ia ʻa e moʻui kiate kimautolu he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku ou hanga atu siʻi ngaahi fāmili, siʻi ngaahi uaifi. ʻOku ke hanga ʻo fili kinautolu ke tuʻu kapakau ʻi heʻemau ngaahi moʻui ni. ʻEiki, siʻi faitāpuekina ki he ngaahi loto fale kotoa pē he efiafi ko eni, ʻa e leʻo ʻo e ikuna. Pehē pē mo e kau talavou, ʻEiki, ʻoku mau kei takaki atu kiate koe ʻemau kiʻi fānau ni. Ko koe pē Sīsū, ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui pē ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he efiafi ko eni ʻOtua, ʻAmanaki ke mau mātuku he efiafi ko eni. Maʻu ha mālōlō he poʻuli ʻanai. Mai ha hili mo ha mālohi ka aʻu uike foʻou ʻapongipongi. Koeʻuhi he ngaahi fatongia kuo ke hanga faingataʻa ʻaki ʻemau moʻui. ʻEiki ē, tataki ʻaki kimautolu, mai mo haʻamau tāpuaki, mo haʻamau fakamonūʻia, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki, nofoʻia ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni, ʻo na hili ʻo fai pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fanongonongo nounou ʻoku ou fie fakamanatu he efiafi ni. Ko ia, tau fakafetaʻi lahi pē hangē ko e maʻunga talanoa ʻanenai, tuʻunga ʻi heʻetau maʻu fakamuimui pē mei heʻetau ʻosi mei holo ni, naʻe ʻomai ʻe he fefine haʻana e holo ni, ʻa e faingamālie kiate kitautolu ke tau ʻosi mei heni he ʻuluaki Sāpate ko ē ʻo ʻOkatopa. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau ongoongo